O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning! Ayan. Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programang Aramon Yato nyan pong aldaw na ini mga tugang ning Webes. Petsa 12. Mga tugang sa bulan kang Pebrero 2026. Duwang tumbling na sana. Araw ng mga puso na. Nyano lamang ngaya. Tuninungan asing kaginawahan. Duman sa mga birthday celebrators ganyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay amigo, kay Rendel Rosario. Good morning and happy birthday. Kasi sa iba pang nag-birthday, more life, prosperity, and happiness tabi sa indo. Ako ang sa lingkod, Mardila, dahing iba sa ditsanak, pero tiyan. Riba ng bugita, hanggang alas 11 lang kita. Tawebis ko niyan, pag alas 11, hanggang alas 12, papasok po ang ating friendship from Regional Office number 5 kan DNR para po sa kapalibutan ataman ng program para ma-update po kita kan mga programa para mapakatamaan natin sa pong palibot kapalibutan pagkatapos ang mga nagkapira pong mga existing laws and regulations tangani pong di kita mabugtak sa alanganin because sabi nga yan, ignorance of the law excuses no one. Laro technical diyan po dyan si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Newsroom, siyempre, si Jenny, si Sierra May, at saka si Nicole. Siyempre, Mega Force Patrol sa luwas. Yun ang gano'n na gamiton ta naman ta, chinugi na naman sa kuyang napili kaso saro. Ini, pag may nagdali pa ka ini, Palibot. ano na sana? Ini original composition ini ni Engineer Dante Baclao. Ang nag-arrange ka ini si, ano yan, si Dalugdog. Ayan, okay. So mga kababayan, diretso na kita sa tuwi po ng mga istorya. Nasa linya na si Jimmy ng salita. Jeff Game, please come in, Jeff. Yes, Director Mar, panagos ka kita sa pagsabay digdi sa ocular visit inspection nara board member Caroline Zigaso with board member Manny Ribaya digdi sa brand new bago na bubuksan na ospital sa Karatagan Piodoran Albay and up and down ini hali na kami sa taas, Director Mar. Pirang bed capacity ni ang Chief Game? Pirang bed capacity? Oras na ini. Chief? Oo. Pirang bed? Kasabay so architect. Chief Game? Pigpapahiling kara board member. So OPD, so laboratory, so ER, and pharmacy, and iba pa. Agadan ta daw kikun natata Chief Game? hello? Pirang bed capacity da yan? Pero nadangog ko sa bago 25 to 50. 25 to 15 bed capacity? Aha. Sa di. 25 ang initial pa sa nagaraw. Linawon ta taod-taod. Okay. Nagbabase lang ako sa mga nadadangog ko digdi. Nadadangog ko sa Robert. Nadadangog ko digdi direct at Mar. Ining so rampa
upig sa sakatan baga pataas kan mga naka-wheelchair mahiwas and tama sanaan na kuan sa pagka islop ka ni na kuan digdi agihan kan na wheelchair pasakat. Kasabay. Hello direct. Yes, go ahead. Dahil ko ikana kwantaya kami sa lawag ako kan aning ospital. Alabaon ini direktor may waso na lote and actually sa ampangan kani pigde-develop pa parking area and sabi may tutugdog pa OPD. Anday pa niya tumay siyang kumpiran kantidad kay ni na ospital na ni. Bako maninida alone pasado ka sa bago kay board member Caroline Siga. So, provincial government budget ta ini tabi, Director Mar. So, ang problema na lang digdi, supigal na ko sa mga papilis para sa may permit yan, may permit yan dapat tali sa DOH. Nagdadalaga na daan na mga papilis kay ni. And gari na dagog ka sa bago, gari may PR na para sa mga bed ngayon na ibubulog tatling di sa mga kwarto. Ang mga room, ang mga kwan, ay aros okay na. Problema, dahil paki kuryente. O dahil paki kuryente, tubig, and paliba sa ginamit na dahil ni kan mga pagipay, bakwar baga, kan mga uminaging bagyo, o parado sa ibang CR. So yan ang mga concern digdi. Tapos pigga hiling digdi sa luwas, ining slope kan bulod na tinapyas, yun na nga ni tinugdukan kan ospital, kaipuhan dahil ni na may retaining wall, takon dahil magapara-collapse ini, mabagsak ini, digdi sa may mga bintana kan ospital. Ay, pinturado na palaan? Go? Napinturahan na palaan? Pinturado na tabi Director Bertin. Dahil na basically ilingon mo sa luwas okay na. Yun na sana yan. May mga aging proseso pa and date na mga pag review kan mga kaipuhan digdi, paspatikan pasilidad. And yun na nga yan, piglalakaw na sa kuryente. Dahil manini mag-operate kung dahil kikuryente, dahil kitubig. Yan ang mayor na problema, digdi. Bakala din kay generator. Iba pa. Oo. Backup na generator pagkatapos yung alaton talaga so permit na pwedeng mag-operate na yan hospital na yan. Sa Department of Health. Palaog naman da kami digdi sa x-ray. Mahiwason din. Mahiwason an... Yun nakulaw man ang mga komunidad dyan sa mga nasa coastal. So masisirbihan kayo ni. So mga nasa West Coast, Panligaw, Uwas, and pwede pa pasiring sa Pantaw. May tinampo na bagay ni. Pwede nga ni mag-accommodate ni ki mas pati gayod ng mga pasyente. Natural, Piodoran. Yan. Kaya pick-upot ka sa wago, kung pirang bed capacity yan. Labang baglabing 300. Papunta daw si Madam, si AO. Madam, live po ako sa radyo sa DCGB. Ano po sa administrative officer sa pangalan po, ma'am? Cleo Manghente. Cleo. Manghente. May dapat lang po kung pirang bed capacity po ang serbihan ganyan. 25 bed capacity. Pero right now, we're serving around mga 50 to 60 patients per day. Ay, cool. Pidoran lang yan mga pasyente po yan. Opo. Okay. So, ano po, kaya na ini sa tentative na schedule by March na pwede mag-operate. May mga proseso pa, mga requirements na pigpo-proseso. Requirements pa po, may mga licenses pa po katang tiga-asikaso. Okay, thank you so much, ma'am. 25 bed capacity pa lang. Director Marcy, Administrative Officer. Thank you po, ma'am. Naglilibot pa inidigdi sa Kuan. Sa kabulping kwarto tabi, Director Marcy. Garo ang istatura. Pero, hilingan ko, buksan ko daw ining sarong pintuan digdi. So haros okay na mga pasilidad tabi, Director Mar, sa luwas sa laog. Mga manidit na sana ang problema digdi sa
lugar na bubuksan na ospital digdi sa barangay Karatagan. Karatagan ini kan Piodoran nakakasakop. O ni si board take advantage sa tato ni palawa si board member Caroline Sigaso. Okay. Ayang siyang kahuron kay mga taga. So Chief Dr. Digdi, si Dr. Perillo, Iris Perillo, kahuron ko. Yan, matiming kita Dabi Director Mar. Pag makahuron niya to si board member. Si Game. Go. Pag dahil na kita nagka-istoryan mamaya, hanggang alas 11 lang ako, i-record mo na lang. Hello? Alanganin na? Hanggang alas 11 lang ako. May sige. DNR kita, webis ko niyan. Okay. Una si board member Manilbaya. Sumubugtakan pigiling nila, sumubugtakan kan transformer. Okay, chairman committee on approve ni si board member Manilbaya. Board assessment findings nindo digdi sa pagdilibot nindo sa Maywason Hospital and sa Karatagan. Si News Director Martela po sangkol sa DCGB. Good morning. Hello, good morning Member po. Manny. Good morning po, Tabi. Opo. Yes, So, good ano morning. pong assessment natin? Ngayon, ongoing kaming digdi ocular sa Piodoran Hospital. So, yaw na kami digdi na iling na mo, okay man ang naiwaso ng lugar. Medyo, nasa 80 to 90% na pwede na to occupied. Ang lang digdi, wala pa so power, kuryente. Yan, kuryente. Kuryente pagkatapos so permit yaro. At saka tubig. Tubig, yan. Yung pa mga sikasuhon. Pero sa mga waste disposal, nakaamba naman. Iba naman sila naka-prepared na mga para sa waste disposal. Ayun, no po. So, kunyan, Yan ang mga importante sa hospital. Lalo na sa mga hazardous waste na to. yes, so ready na pala yan. Nakagawa kitang septic tank aeroplane. Opo, okay. So, ano pang nailing kulang tabi dyan sa kapiraluman sa tubig, sa kuryente? Yung sa likod, yung drainage system nila, ongoing pa daw. Ongoing pa yung drainage system. Igwang medyo slope digdi na buta ka ng protection sa drainage. Ayun. Para sa safety kan mga ta. Opo. Ano yan? Pwede pa yan na dagdagan pa itaas? May wason pa. May wasong pa. Sa likod. Opo. Pero kunyan sa na yun, no? Kasi yun na. So, yun na yan tabi, Director Mar. Okay. Na sitwasyon digdi. So, ingangaran na lang na paplantsahon pa dyan sa provincial Sangguniang Panlalawigan. Kung ini ingangaran sa dati o existing yan, Piodoran Memorial District Hospital o Pope John Paul II Memorial District Hospital. Ta-approve na ini dyan sa Sangguniang Panlalawigan, previous mga Sangguniang na Panlalawigan na mga nagtukaw dyan. Dahil man ay dikti, may siyang kuni dikti ni i-implementar sa bagong hospital o adaptaron so luma. Pag-ururunan pa ini dyan tabi, Director Mar. Roger that. Okay. So yan ang sa tuyang dagdag na informasyon hali digdi sa Barangay Karatagan, Piodoran Albay, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you very much, Chief Jim. Good morning po, Tabi. Sa mga board members, Carol Siga, kang Committee on Health. Tapos si board member Manny Ribaya, Vice Chairman kang Committee on Health. Pagkatapos siya ang Chairman kang Committee on Appropriation. Nag-bisita po duman. So, alam talagang po may mga dahit pang mga problema. Pero ang target kaya ni Governor Sala, dangog ko kang previously mga statement niya na sana ngunyan na Marso mabuksan na po yan para magian-gian na sa mga kababayan nato dyan. Okay? Alright. Sa mga konsumidores kang tubig sa Legazpi, mga tugang, may abiso ang
ang Legazpi City Water District na mawaran po ng tubig, mawara o magluya ang tubig dahil may gigibong pong trabaho ang PhilHydro, yung bulk supplier baga kang LCWD, dyan sa indang water treatment plant, mabuktak na po nin isolation valve. Yeah. And then dyan na Banggi, alas 12 ng Banggi, ngunyan na February 12 hanggang 2 a.m. tomorrow, February 13. Ang apektado, iyo po ang mga barangay ka 1 hanggang 41, tapos 57 to 59 ang maapektaran. Kaya ang mga lugar na pong nabanggit ko, maka-experience ng low water to no water supply. Siring man yung quality concerns hanggang sa matapos po ang patrabaho. Okay, so magsaray, asin tipon po ng tubig para po sa immediate na consumption po nindo. Para po maging ariglado na. Okay? And then pag natapos na, they expected talaga pa yung tulos malinaw. May ma-flashing pa, kaya pwedeng aga na. Kita magkaigoning marirahin na daralagan. And sana matapos tulos. Alright, mga tugang, bago ito magpaaram, 6 minutes bago po mag-alas 2 ang mag-alas 11. Partner Al, nasa linya man. Partner Al, please come in. Yes, partner. I-mantener ang zero billing sa Legazpi City Hospital. As in, improve pang maray. Pagsigwa na talaga ng dialysis center ang Legazpi City Hospital. Iyan ang sabi ni Mayor Isiam Ismail, katakod ka na update na mga development sa Legazpi City Hospital sa pamayo ni Dr. Mike Galang kung sa kunyan padagos ang development. Nasabi ka na alkalde, parte na ini kan itinaaw na tabang kan gobyerno nasyonal sa bahagi kan ako Bicol Party List kung saan nag-download ng 100 million para improve ang serbisyo kan Legazpi City Hospital. Nakulang bagay ini dahil parte sa mga programang pansalod na talagang gustong mangyari kan Legazpi City Government, at least makabawas-bawas na dyan sa iba pang mga hospital ang si Legazpi City Hospital na kulang tabang, pero ang asigurasyon ng alkalde napanagos din din pinagutukan para lalo pang ma-improve sa mga masunod na aldaw. Yan pa partner, ang dagdag na informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Thank you very much, partner Al. So, yan po tabi, matos-patos na kita. Sa aga ko tapo, tutukaron ito pong sitwasyon dyan sa Bariw Integrated School, dyan po sa Bakakay, Albay, West District. Kay Rakman sa Inda. Okay, good morning kay partner Joel Bilardo, Braca Joe. Dyan po, Bilardo Baramera, dyan po sa Bakakay. Bingben Boris, good morning. Aiton Lausin, malamig na umaga sa mga tagatulay na lupa, Camarines Norte. And then si Benji Dapogi, good morning po tabi. So sa indo ka boss, mga tuga, kung po paaram na, kunyan, para makapunpuning tama sa oras ang DNR sa kapalibutan at ataman ng program after the news break. So sa indo ka boss, thank you very much for keeping us company. God bless the Philippines. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.